Hay un restaurante en Victoria, BC, la isla de Vancouver, que vende los platillos más emblemáticos de México y otros países latinoamericanos. En esta ocasión vamos a ir a comer ahí y vamos a ver qué tanto ofrecen en este lugar. ¡Vamos! ¿Cuál es tu nombre? Mi nombre es Roselín.